2015 model Ford Custom trigger değişimi. Öncelikle şuradaki farı çıkarıp daha rahat çalışma için. Şimdi işlemler motor takozu, çevre cıvataları, kasnaklar vesaire, alt krank, bunlar sökülecek. Motorun altına da sehpa yerleştireceğiz. Motor aşağı yukarı kaldırıp indirme için, motor aşağı düşmesin. Bu şekilde boş kalacak. Evet, bloğa bağlı motor takozun ayaklarını da söküyoruz bu şekilde. Evet, alt taraftaki şu avare de ona bağlı. Birlikte kombine bir sistem. Evet, buradaki avareyi de söküyoruz. Evet, şu avarenin saklaması. Biraz önce avare sökmüştüm, onunla beraber takoz yatağı geliyor bu şekilde. Evet, şuradaki klimanın gergi avare rulmanı. Bunu da alacağız burada. Kapağın üzerinde ve etrafında açmaya engel olabilecek bütün rulmanları çıkartıyoruz. Şimdi alt kısımda krank kaslarını sökeceğiz, şu üç cıvatayı. Evet, söktüğümüzde bu arkadaki keçeyi de değiştireceğiz. Takımın içinde keçe de çıkıyor. Ön krank keçesi. Evet, şimdi şu gergi kasnağı, bunu şu cıvatalar, bir altta var cıvatası. Evet, trigger'in ön tarafındaki bütün aparatlar çıkarıldı. Şimdi şu gördüğünüz bütün çevre cıvataları sökülüp kapağı dışarı alacağız ve trigger meydana çıkacak. Evet, kapak sıvı contayla yapışkan olduğu için bu şekilde ince ince aralara spatula, tornavida koyarak yavaş yavaş ayıracağız yapışkanları atması için. Daha sonra tekrar sıvı contayla yapıştırıp kapatacağız. Evet, kapağımız şu şekilde şeyleri atarak yapışkanları çıkartarak açtık. Biraz yağ gelecek alttan. Çünkü kartede hepsi toplanmıyor. Hazır mısın? Çekiyorum ben de. Evet, şu şekilde açtık ve kapağı gördüğünüz gibi. Bu lastikler, contalar değişecek. Bu temizleyeceğiz bunları. Evet, triggerimiz meydana çıktı. Şimdi bunu senteye getireceğiz. Evet, aşağı kranka bir cıvata takıp anahtarla çeviriyoruz şöyle. İşaret yerlerinin yukarıya gelmesini bekleyeceğiz. Bulana kadar döndüreceğiz krankı. Evet, bunları kilitledik. Bak, şurada kasnağın üzerinde ok işareti var. Bunları tam ikisi de yukarıya gelecek. Evet, 6 sente aparatla yapıyoruz şu şekilde. Krank yüklemeyi. Evet, akabinde zincir yataklarını, şu plastik yatakları şöyle iki civata, karşıda var aynı şekilde yataklar. Evet, el bombasının 2 tane civatası var. Bunu alıyoruz burada. Evet, aslında bu bombayı geri çekip kilitlememiz lazım daha rahat çıkması için. Biz uğraşmadık. Evet. Soldaki yatak gevşedi. Şu an onun üstte bir civatası var. Onu sökeceğiz. Evet abi, sesimiz. Üstte civata yok. Zinciri boşa çıkarttırıp geriye doğru asıldığınızda Yargı tarak. geliyor tarak. Evet, tarağı yemiş zaten. Arızamız burada. Görüyor musun? Şırıltıyı yaptırtar. Evet, zincirin üst taraflarını sabitlemesini rahat rahat çıkartabiliriz. Evet, şurada zincir çıkmıyor, cıvatalarını değiştirip çıktı. Şu üst sarı olan parça zincirin sürttüğü yer, onu söküyoruz. Evet, yeni parçamız.
Evet, yeni zincirimizi biraz eksantriklerin cıvatasını gevşetiyoruz. Çünkü şu kenarlardan Ok yanaşmıyor. işaretlerini görüyor musun? abi? Zincirin siyah noktaları var. Şimdi onları taktıktan sonra göstereyim nereye geleceğini. Evet, şimdi arkadaşlar zincirin ön Bir dakika kafayı taktık. lütfen. Şu ok siyah, gördüğünüz gibi şu biraz daha siyahtır. Oraya geliyor. Aynı şekilde karşılığı da, evet, ok ve siyah zincir. Evet, yeni yataklar. Evet, şimdi bir ara verdik. Yeniden başlayalım. Şunu taktıktan sonra şura boşta kalıyor zaten. Bombanın şurada pimi var. Pimi çektiğinizde bu gergi atıyor. Bu şekilde zinciri giriyor. İşlemler bu kadar. Şimdi buraları güzelce temizliyoruz. Yeniden sıvı conta çekeceğiz kapağa. Evet, contaları şöyle ustamız sıkıyor şu şekilde. İşlemimiz bu kadar. Sonra kapağı takıp diğer aksamları toplayınca marş yapacağız.